Amigos, la historia que van a escuchar hoy nos enseña que el verdadero valor no nace del odio, sino de la compasión. Nos recuerda que la venganza puede apagar el alma, pero el perdón la eleva. A través de este relato descubriremos cómo un corazón herido por la pérdida puede renacer al comprender que incluso en el enemigo puede habitar el mismo dolor que llevamos dentro. Antes de comenzar, no olvides suscribirte al canal. Ese pequeño gesto me ayuda muchísimo y nos permite seguir compartiendo juntos más historias llenas de reflexión, esperanza e inspiración. En lo alto de las montañas, donde el viento sopla con la voz de los antiguos y el sol despierta al mundo con un beso dorado, vivía un joven pastor llamado Mateo. Su vida era sencilla, casi silenciosa, pero en su corazón habitaba una ternura profunda. Su única compañía, una oveja blanca de ojos nobles a la que había llamado Estrella. Mateo había crecido sin padres, sin hermanos, sin más herencia que una vieja flauta y la colina donde cada día guiaba a la oveja. Y en medio de esa soledad inmensa, aquella oveja se volvió su familia, su amiga, su consuelo. Él hablaba, y ella escuchaba. Él tocaba la flauta, y ella levantaba la cabeza, como si comprendiera la melodía del alma. En sus ojos, Mateo encontraba la paz que el mundo le negaba. Pero la paz, en esta vida, es un soplo que nunca dura demasiado. A veces creemos que el mundo por fin nos sonríe, hasta que el destino vuelve a recordarnos que nada es eterno. Una tarde, cuando el sol caía detrás de las montañas, los hombres del pueblo trajeron un rumor que heló el aire. Un lobo gris había sido visto en las colinas. Decían que era rápido, astuto, y que ya había atacado varios rebaños. Los ancianos hablaban de él con miedo, los jóvenes, con odio. Mateo escuchó en silencio, y un nudo invisible le apretó el pecho. No por él, sino por ella, por Estrella. Su compañera, su consuelo en los días solitarios, su pequeña estrella blanca que le daba sentido a todo. Y mientras el rumor del lobo se esparcía por el valle, Mateo alzó la vista al cielo con un solo pensamiento en el alma. Que Dios la proteja. Esa noche, el cielo se desgarró en truenos. El viento rugía entre las rocas como una bestia antigua, y la lluvia caía con la fuerza de un llanto divino. Mateo, empapado y temblando, trataba de reunir a su oveja bajo el viejo olivo. El relámpago iluminaba las colinas y por un instante el mundo parecía arder de miedo. Entonces lo escuchó. Un ruido entre los matorrales, bajo, áspero, como el rugido del infierno mismo. El corazón de Mateo se detuvo. Antes de poder gritar, un relámpago partió el cielo, y el valle se llenó de un grito que no olvidaría jamás. Corrió entre el barro, tropezando, cegado por la lluvia. Pero cuando llegó, ya era tarde. Solo alcanzó a ver una sombra gris perderse entre los relámpagos, y en el suelo, el cuerpo inmóvil de su amada Estrella. El tiempo se quebró. Cayó de rodillas, abrazándola, mientras el trueno ahogaba su llanto. La lluvia lavaba el barro y la sangre, pero no podía limpiar el dolor. Aquella noche, Mateo no durmió. El fuego del odio ardía donde antes solo habitaba ternura. Y mientras el viento golpeaba las ventanas de su choza, juró por el nombre de su madre, que no descansaría hasta encontrar al lobo gris. Durante días, Mateo se preparó en silencio. No habló con nadie. No buscó consuelo. Solo el eco del viento escuchaba sus pensamientos. Tomó el cuchillo que había pertenecido a su padre, una hoja vieja, pero aún afilada por la memoria. Enrolló una cuerda, guardó un pedazo de pan endurecido y llenó su odre con el agua clara del arroyo donde solía abrevar Estrella. Cada objeto tenía un peso, no solo en sus manos, sino en su alma. Y cuando el primer rayo del amanecer tocó las cumbres, Mateo se puso en pie. El valle aún dormía bajo una neblina pálida, pero él ya había despertado en otro mundo. Uno donde la inocencia había muerto, y solo quedaba el deseo de justicia o venganza. Se internó entre las montañas, siguiendo huellas que no todos podrían ver, pero que un corazón herido reconoce con certeza. No sabía cuánto tardaría,
ni si algún día regresaría. Solo sabía una cosa: que dentro de su pecho ardía un fuego nuevo, y ese fuego pedía sangre. Día tras día, Mateo avanzó por senderos de roca y polvo. El sol le castigaba la piel, el viento le rajaba los labios, y el hambre le hacía ver espejismos entre las montañas. Pero nada lo detenía. En su mente, una sola imagen lo perseguía sin descanso. La de Estrella cayendo entre relámpagos, su mirada apagándose bajo la lluvia. Cada paso era una plegaria, y una maldición. Pedía fuerzas al cielo, y al mismo tiempo lo maldecía por haberle arrebatado lo único que amaba. El niño que alguna vez tocaba la flauta bajo los olivos, ya no existía. El sonido dulce de su música se había convertido en silencio, y en su lugar caminaba ahora un muchacho endurecido, un corazón en guerra contra el mundo y contra sí mismo. Pasaron los días, los caminos se hicieron más ásperos, las noches más frías, y su alma más pesada. Hasta que, tras una larga jornada, llegó a una región donde el aire era más delgado y el silencio, más profundo que nunca. Allí, entre la neblina y el barro húmedo, sus ojos se toparon con una señal. Una huella. Grande. Fresca. Marcada con fuerza en la tierra mojada. Mateo se arrodilló. Sus dedos temblaron al tocarla. No había duda. Era él. El rastro del enemigo. Mateo siguió las huellas hasta una grieta entre las rocas. El aire allí era más frío, más denso, como si la montaña respirara un secreto que no quería revelar. Frente a él, una cueva oscura. La humedad goteaba desde el techo, y el eco del viento sonaba como un susurro lejano, casi humano. Avanzó despacio, con el cuchillo en la mano, cada paso acompañado por el latido salvaje de su corazón, un tambor de guerra que retumbaba en su pecho. Entonces lo oyó. Un sonido leve, apenas un hilo de voz entre la penumbra. 1, 2, 3 pequeños gemidos. Mateo levantó la antorcha, y la luz temblorosa iluminó el interior de la cueva. Sus ojos se abrieron de par en par. Frente a él, 3 cachorros de lobo. Pequeños, indefensos, con los ojos aún cerrados, acurrucados unos contra otros buscando calor. Y un poco más al fondo, la verdad. Una loba herida, atrapada en una trampa vieja oxidada. El arma que los hombres del valle habían dejado para matar, era ahora una prisión. La loba respiraba con dificultad, su pelaje estaba manchado de barro y sangre, y cada jadeo era una súplica muda. Mateo se quedó inmóvil. No era el monstruo que había imaginado. No era el asesino que soñaba enfrentar. Era una madre, rota por el dolor, defendiendo a sus crías del mundo, igual que él habría defendido a Estrella. Por un instante, el odio se quebró. Y en su lugar, algo distinto empezó a nacer. Mateo levantó el cuchillo. El acero reflejó la luz temblorosa de la antorcha, y por un instante, todo el aire en la cueva pareció detenerse. Podía hacerlo. Podía vengar a Estrella a su dolor, a su soledad. Un solo golpe, y el juramento quedaría cumplido. El fuego que lo había consumido durante días por fin hallaría reposo. Pero entonces algo lo detuvo. Un sonido suave, casi imperceptible, quebró el silencio. Los cachorros lloraban. Sus pequeños cuerpos buscaban refugio en el lomo herido de su madre, como si quisieran protegerla del miedo y del destino. Mateo sintió que algo dentro de él se movía, algo que el odio había intentado enterrar. Porque en esa escena, vio algo más profundo que la venganza. Vio una historia que se repetía. Él también había sido un niño abandonado, con hambre, con frío, esperando una caricia que no llegaba, buscando el calor de alguien que ya no estaba. El filo del cuchillo tembló entre sus dedos. El odio se volvió un peso insoportable, y las lágrimas comenzaron a abrirse paso por su rostro manchado de polvo y de lluvia vieja. Entonces, el cuchillo cayó. Golpeó la tierra con un sonido leve, como si el monte mismo exhalara un suspiro de alivio.
Y en ese instante, sin palabras, Mateo comprendió que su alma no había nacido para destruir, sino para perdonar. Durante horas, Mateo permaneció junto a la loba. El tiempo pareció borrarse, solo existían el eco del viento y el murmullo del agua que corría afuera. Con manos temblorosas, golpeó la trampa una y otra vez con una piedra, hasta que el hierro cedió, soltando un sonido seco que resonó como un suspiro de libertad. Luego limpió la herida con el poco agua que le quedaba, y partió su pan para ofrecerle un trozo. La loba no se movió al principio. Solo lo miraba con esos ojos dorados, profundos, cansados, pero ya sin miedo. Cada respiración era lenta, débil, aunque cada una más tranquila que la anterior. El día fue muriendo poco a poco, y cuando el sol se escondió tras las montañas, los cachorros se durmieron, acurrucados junto al cuerpo de su madre. Entonces, la loba levantó la cabeza. Durante un largo instante, sus miradas se cruzaron. No hubo miedo. No hubo rencor. Solo el reconocimiento silencioso de dos almas heridas que se comprendían sin palabras. Y en ese instante, el destino quiso hablar de otra forma. La loba se incorporó con dificultad, tomó entre sus fauces un pedazo de carne que había cazado, y lo dejó frente a Mateo. No era una ofrenda cualquiera. Era gratitud. Era perdón. Un gesto pequeño, pero infinito. Un lazo nacido del dolor compartido, como si la vida, por fin, les concediera un respiro de paz. Al amanecer, Mateo descendió del monte. El viento frío golpeaba su rostro, pero en su interior ya no había tormenta. El cuchillo seguía colgado de su cinturón, aunque ya no pesaba. No porque lo hubiera perdido, sino porque el juramento que lo acompañaba había cambiado. Donde antes ardía el fuego del odio, ahora habitaba una calma extraña, la paz que solo llega cuando el alma comprende lo que el corazón había negado. Cuando regresó al valle, los hombres se reunieron a su alrededor. Sus voces eran un murmullo de curiosidad y temor. ¿Lo encontraste?, preguntaron. ¿Mataste al lobo? Mateo los miró en silencio, sus ojos, antes llenos de furia, ahora reflejaban algo distinto, y con voz serena, respondió. Sí. Pero no con un cuchillo, sino con compasión. Los hombres se miraron entre sí, sin entender. Algunos sonrieron con incredulidad, otros negaron con la cabeza. Al paso de unos meses, una noche, mientras el valle dormía, Mateo levantó la vista hacia las colinas. La luna bañaba la tierra con su luz plateada, y por un instante creyó ver 4 sombras recortadas contra el horizonte. Eran lobos. 1 grande, 3 pequeños. No huyeron. Solo lo observaron en silencio, como si el monte mismo le devolviera su gratitud. Y entonces, comprendió. No todos los juramentos se cumplen con sangre, algunos se cumplen con perdón. Dicen que desde aquel día, Mateo cambió. El muchacho que una vez bajó del monte con el corazón roto, ya no era el mismo pastor temeroso que todos conocían. La rabia se había desvanecido, y en su lugar floreció una calma profunda, esa que solo nace cuando el alma entiende el verdadero significado del dolor. Con el tiempo, se convirtió en guardián del valle. Curaba a los animales heridos, quitaba las trampas que antes habían sembrado los hombres, y enseñaba a los niños que la fuerza no se mide por la furia, sino por la capacidad de perdonar. Decía que el verdadero valor no está en castigar, sino en comprender. Los años pasaron, las estaciones cubrieron su historia de polvo y memoria, y su nombre se volvió leyenda. Pero aún hoy, cuando la luna llena se alza sobre las montañas, los pastores aseguran escuchar el eco de una flauta entre los vientos del valle. Una melodía suave, antigua, que viaja entre los olivos y se pierde en la distancia. Dicen que es Mateo, tocando para su oveja, para la loba, y para todo lo que alguna vez amó. Porque el alma que perdona, nunca muere. Solo se eleva. Y su música, jamás se apaga. Si este relato tocó tu corazón, deja tu me gusta y suscríbete para seguir disfrutando de más historias llenas de inspiración y esperanza.